Барыңызга сәлем, достар. Бул биздин жаңа влог. Биз көзайым, апшеси, агасы төртөбүз кайда чыктык? Ясмин үйүнө. Көзайым куанып кетти. Кайны иним мен келинимдин үйүнө бара жатırбыз, конокко бара жатırбыз жана эртең түшүрөтүн видеого кийим-кешегибиздин баарлыгын алып алдык. Я? Кешке конокко тамакка чакырган. И бүгүн сол жака конууга барабыз. Я? Өтө кызыктуу влог болайын деп тур. Ал бизден бирге болуңуздар, подписка жасаңыздар, лайк басыңыздар. Биз такси күтүп турмуз азыр. Бизде Чымкентте жаңбыр жаап тур. Я көзөймө. Кушту жаңбыр жаап деп. Ару. Жаңбыр жаап рахаттан калдым ба? Қарын ашты. Қызым, сен қарынша ашты ма? Көзайым, қошқаратыдан шомылдан кеген. Бер қараш. Көче. Көзайым. Қап қарап кетті. Ей, жылы. Сотқа көріп отыр. Ал, біз келдік, түнделетіп. Көзайым әлі соткасын тастамады. Қызым, соткың сағынып қапсың ғой бүгін. Есіме тұр ма? Бер тұр, көзайым. Асқарым, ой, Әдөш күтіп алды бізді. Әдөш деген бала. Қалайсың, Әдөш? Жақсың ба? Ой, не тасқарағың бұтсындар? Не тасқарағың бұтсындар? Арсан ұйықтап жатыр ма? Ойбай, есік жауып қойыңдар онда. Құшақтасыңдар? Құшақтасыңдар? Томи, мен сүймейсің ба? Кел, ма дейміз қар. Қара, сеніңе мен влог түсіруге келдім. Сеніңе қонаққа келдім. Сүйсейдіңіз? Сұлу қыз ғой, сұлу. Ой-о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 й
aldık. Yegimin dolu bop. Келесе бул түшүрүп аткан ба? Айтып атайын. Привет, Люси. Мен подписчиктерме, привет, Люси. Бері қарасай. Мен не алып тұрсың, ба? Тамикош бізді күтіп шыдай алмай. Испейм деп шыдай алмай кеп тұр енді бізге келген екен жүгіріп. Ал, жібер Тамикош, ас болсын. Ас болсын. Рахмет, Люси. Қызат осында әдемі пирожылар заказбет қойған екен. Жақсылап отырып өзіміз шай ішеміз. Ал Арстанчук ұйқысынан тұрды. Ей жаным. Привет. Ұйқысына шамай тұр жаным. Тура Гонконг кішкентай кезі ғой. Копия. Басына дейін ұқсайтын айтамын да. Кім келді қонаққа? Ағаңды көрмедің ба не? Жоқ. Ака, көтерші. Ойбай. Ағасы ән. Жен, түсінбей қалды ау деймін. Обо, ұйқысын ашамай тұр. Ей жаным, жаным. Ал Тамикошқа фрукты алып келген мен. Сөйтсем бұл персикті қатты жақсы көреді екен мен сияқты. Иә, Тамикош? Жақсы көресің ба? Рахмет. Мына банан, персик алып келген. Сок әкелдім. Ма, қазір әдемілеп жуып беремін тағы мақыма. Апарып орнына қойып қой мақыл.
Ajakta kızlar ne istep atır eken? Oy! Eki krasavica. Üç krasavica otır eken koy mına ajakta. Jashur, Tomi, kravattarın kutlu bolsun. Ha? Jashur? Kravattarın kutlu bolsun. Rahmet, ademli kan. Rahmet. Üş şanım, şanım, şanım. Tatlı kız, koy tatlı kız. Екен комнатасы күшті, бұл қапты кроваттары вообще шикарный әдемі екен. Яқта кім жатады Эльзада? Эльзада. Жашо, сен кім Эльза? Я. На, Лол, сен? Мен Лол. Сен кім Лол ма? Комнаталарың әдемі болып қапты ғой. Әдемі болып қапты комнаталарың. Кім әперді кроватты? Папа ғой. Ойба, папа әперді ма не? Жоқ, әже әперді. Папа қастырды. Папасы құрастырды. Кроватты әжесі әперді. Көзайым, привет деп қой. Алдыр залды бір өзі шашып жүрген жігітті көрсетейін сіздерге. Өз кайфы өзінде. Жігіт боп, машина ойнап жатқан жігіт қой бұл. Ой, берші маған машина. Маған берші машина. Арстан, маған берші. Бермейм дейді. Ой, жаным, жаным, жаным. Алтын жігіт қой, кән кел. Кел, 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 кел. Ой, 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 ой. Тем алып отырмыз. Арумен құзап, адуш, үші үй жинал атыр. Балдарым ба, шаш тастапты. Әдөш деген құда бала ғой, әдөш құда бала. Молодец! Әпшесінің көмекшісі. Назақта көзатын пылесосы бәрі жет жинап атыр. Ана сосқын алдыңдар. Әдөш сосқын алдыңдар. Тартып кете ма? Да. Абайландыр. Көзатынан да пылесос күшті екен. Қатты ойым кетіп отыр менде. Өзі сұпырат, өзі жуат. Күшті көмекші екен. Арсачоқтың подружкасы деп қойсай. Ойдайды Арсачоқ. Күшті екен. Ой, ой, ой. Асына кіріп кетті ма? Бәсе не қақтырып баратыр деп қой. Молодец. Сипа кіре береді ба? Бұрыш-бұрыштың бәріне кіреді екен, е? Молодец. Короче, алуға стоит нәрсе екен, ұнады маған. Күшті екен. Короче, картада көрініп тұрады, қай жер жинай жинаған жоқ. Мына үш жер жинаған жоқ деген сөз. Өзіңіз жинайды. Мына жақта кухня, кухняның бәрін жинап шығып деген. Әйел адамдарға күшті помощник екен ғой. Жанынан артық па десе. Міне. Арыстанның помощнигі. Ой, күшті болды. Арыстанның помощнигі. Күшті зат екен. Құрысын? Үшімде ма? Үшімде бөпе бар. Бөпе не істеп атыр екен? Ойыншықтар бірсе. Ойыншықтар? Үшіне не бар? Кім бар екен? Бөпе бар. Бөпе? Үнім бар. Үнің бар ма? Мен доқтырмын. Сен доқтырсың ба? Ой. Ой, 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 ой. Всем спокойной ночи, деватыр. Арыстанның жататын жері күшті, екен мен қызығы батырмыш. Балконға. Балконға. Рахат қой. Қалып жатады ғой. Кайф қой, кайф. Арыстанның қасына жатқым деватыр. Осылай түнде бақылайды екен бұл жан жақты. Кім? Құдай қаласа ұйықтайын деп жатырмыз. Құзат мияқты төсек саватыр. Қалашаға, қасымдағы. Иә, неяқта қыжым жатыр. Бұны шаршаған, қатты шаршаған қыз. Неяқта телевизорға көп жасарықтарды қойып қойып, видео қарап жатырмыз. Тамикошты ұйықтатып тастады шешесі. Не жан, бұл ерте ұйықтап қалды. Шаршапты бұл қыз, ә? Жашон қаяқта? Жашон кухняда, иә? Әдесі де ұшы әрі ұлбақ сен әрі атыр. Ойын ба?
siz rahatlanıp çatırmaz. Ha, video görüp, Kentau'dağı videolarını görüp çatırmız. Ey arstançok. Ey arstançok. Rahat doktor salgın bu. Bugün jağmur jağan вообще күшті болды негізі. А бірдеңе істеп тұрма, ойнап тұрма. Қара аузым ба. Ал енді арстанчоққа мен видеомды қосып бердік. Менің алғашқы челленджімді. Қыс болып отыр, өзімді көріп отырмын. Негізі бірінші рет көріп отырмын өзімді да телевизордан. Иә, мен вообще не телевизор көрмеймін ғой. Уақытым жоқ қой оған. Мен көрмеймін өзімді телевизордан. А, менде уақыт жоқ қой. Күшті көрінеді екен, иә, тау телевизормен, иә. Негізі телевизор онша қарамаймын ғой мен. Эй, арстанчок. Бұл шаршамайтын баласы. Ой, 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 ой. Бұл шаршамайтын бала ғой, шаршамайтын. Ана. Бетіме құлап кетті. Бетіме құлап кетті. Барлықтарыңызға қайырлы таң, арстанчоктан. Ұйқымыздан тұрдық біз. Арстанчок телевизор көруді жалғастырып жатыр ал. Ұйқысынан тұрасып. Бір соскасы, бір өзі. Бір соскасы, бір өзі. Өзі. Не істейміз қазір? Шай ішеміз ба? Ауқа ішеміз ба? Өзімен өзі. Өзімен өзі. Күте, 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 күте. Қайырлы таң қыздар, біздің қыздар тұрды. Привет, есіңдер? Ей жандарым, түнде сағат 4-те ұйықтаған қыздар. Қай сапа? Ей жаным, келдің ба Кентаудан? Қалайсыздар, жақсысыздар ма? Кіріңіздер. Сіздерге жаңа звондаймын деп отқам ғой. Кеп қапсыздар ғой. Ей, Аликош? Ей жаным, біз завтырақ жасап жатырмыз. Кентаудан қайнатамыз келген. Иә, сразу обед и завтрак болып отыр. Мына жақта Гүлзат осыны әдемі подлив жасап отыр. Аппетитный болып тұр. Мына жақта анда овощтар қосасың, иә? Замороженный. Замороженный овощтар қосады. Бір 5 минутқа. Гарнирге мына жақта ристі қайнатып жатырмыз. Сонымен жақсылап тамақтанып алайық. Ал мына жақта Тамикош не жеп жатыр? Роллтын жеп жатыр. Ей жаным, ас болсын. Қазір жақсылап дастархан жасаймыз. Таудан Аликошым келген. Қазір енді Тамикош, біз қайтайын деп жатырмыз. Ағасы пока деп жатыр. Сен де барасың ба? Шылап тұрғанын қараса. Ей жаным, ертең келесің папаңмен, мақұл ма? Мақұл? Келе біледі. Көзайым болдың ба? Көзайым дайын. Яқы сумка, пунка, пакет, макет. Бәрін алып алды. Ал, Адыш, пока жаным. Давай. Е, арстанчок, арстанчок. Пока де. Ал, достар, біз осымен влогымызды аяқтаймыз. Такси күтіп тұрмыз. Подписка жасап, лайк басыңыздар. Комментарийлер жазып кетіңіздер.